Лакрей вӑрманӗ ҫӗнелнӗ май ӗлӗкхи сӑн-сӑпатне тавӑрать. Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ тӗле хулари парксемпе кану вырӑнӗсем те илемленеҫҫӗ. Лакрей вӑрманӗ Шупашкар хулинчи чи аслисенчен пӗри. Ӑна иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче йӗркелесе янӑ. Унӑн калӑпӑшӗ 41 гектарпа танлашать. Халӗ кунта нумай вӑхӑт юхӑнса ларнӑ вырӑнсене ҫӗнетеҫҫӗ. Калӑпӑр, парк хапхи ӑна уҫнӑ чухнехи пек пулӗ. Паллах, хальхи материалсенчен тӑвӗҫ ӑна. Ачасем валли ҫӗнӗ аттракционсем лартаҫҫӗ, ҫутҫанталӑкпа киленсе лармалли вырӑнсем тӑваҫҫӗ. Ҫак ӗҫсене туса ирттермешкӗн 14 миллион укҫа палӑртнӑ. Ытларах пайне Шупашкар хула хыснинчен уйӑрнӑ. Парк ӗнтӗ ҫултан ҫул илемленсе пырать, хитреленсе пырать. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ аттракционсем ҫак паркра хутшӑнса пыраҫҫӗ. 550 ҫул тултарнӑ тӗле ҫак парк татах та илемлӗрех пулать. Андриян Николаев ячӗллӗ паркра та улшӑнусем пулӗҫ. Кунта ҫӗнӗ саксемпе клумбӑсем вырнаҫтарнӑ, ҫывӑх вӑхӑтра ачасем валли вылямалли хатӗрсем илсе килмелле. Кӑҫалхи ҫул Раҫҫейре театр ҫулталӑкӗ пулнӑ май кунта парк-театр проект пуҫарнӑ. Паркра театр студийӗ ӗҫлет. Унта ҫӳрекенсем кӗске спектакльсем хатӗрлеҫҫӗ. Кунта питӗ килӗшет. Конечно, юлашки вӑхӑтра кунта ҫӳремен, халь пӗрремӗш хут килтӗмӗр. Малтанхи вӑхӑтра ун пекех хитре марччӗ кунта. Ун пек организованный марччӗ. Халь питӗ лайӑх. Лакрей тата Николаев паркӗсенчи ӗҫсене Шупашкар хулин ҫуралнӑ кунӗ тӗлне вӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Георгий Смирнов, Валерий Резюков.